Myen mung na kata COVID-19 ana kap ra shadang, num dawp masum lang ngu na bai sawng wa ai aten, Sam mung mung myit sanli Kutkai mare kata kaw mung, ana kap ra shadang grai sawng wa ai rai tim, ya aten ana kap ra shadang grai yawm wa sai lam buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Kutkai ginra hta lai wa sai Jun lai shata kaw nna, COVID-19 ana kap ra shadang ni grai sawng wa ai re majaw, ginra kata ana zinli hpe gawn hkang lu na matu, yaw shada let buga kata ap nawng daw jau ai ramma hpung hpaw ninghtan wa ai re hte, ramma ni galaw nga ai magam bungli ni hte seng nna, daw jau ramma komiti hpe woi awn nga ai sara Lasang Sanli ya na zawn tsun dan ai. Ramma ni wa nga wa but rai nna, ap nawng daw jau magam bungli hpe galaw hpang wa gaw, Jun lai shata praw 20 ya shani kaw na hpang sai re ai. Ya, hkying aten du hkra nga jang gaw, shata lahkawng jan rai sai re. Rai yang, anhte ni galaw taw nga magam bungli ni gaw, langai mi gaw, karum kahtau ai magam bungli ni hpe anhte ni galaw ga ai. Kun dinghku, hkan yak hkak kyin dut hkrum wa ai, ja gumhpraw yak hkak ai kun dinghku ni nga wa shaloi, dai kun dinghku ni hpe anhte ni malu masha hpe, malu masha hte karum kahtau ai lam ni hpe anhte ni galaw ga ai, ngu na langai mi gaw, tsi mawan hte karum kahtau ai lam ni hpe anhte galaw ai. Tsi mawan hta gaw anhte sharawun marai mali rai na, tsi sarama gaw marai manga hte anhte ni tsi si ai magam bungli ni hpe anhte ni galaw ai re. Tsi si ai lam hpe anhte ni nta di di wa sa ya lam hpe galaw ai. Cylinder i, oxygen cylinder lang ai, concentrator anhte ni lang rai na, nta di di wa sa ni hpe anhte ni galaw ga ai re. Kutkai mare kata August shata de September shata, shata lahkawng lamang COVID jep joi hkam masha marai 400 daram hpe ana jep ai hta marai 130 hkawt, ana jep mu ai kaw na, marai lahkawng gaw asak si sum mat ai re hte, ngam ai masha ni gaw ya ten, mai tsai sai madang de du nga sai lam, ramma komiti hta ap nawng daw jau nga ai, sara num Maran Seng Htoi San tsun ai. Hpun ni hku na madung galaw ai magam bungli gaw ndai hpung sha ni hta e COVID ana nga n nga hpe jep ya ai hte, COVID ana kap hkrum ai machyi masha ni hpe nta di di yu lakawn tsi si tsi htu ya ai magam bungli ni hpe galaw ai hku re. Ndai anhte ni ap nawng ai August, September ndai shata lahkawng laman hta e, COVID nga n nga jep ai hpung sha yawng 400 hkawt hta e, ndai ana kap hkrum ai machyi masha gaw 130 hkawt re ai. Dai machyi masha ni hta e, marai lahkawng gaw wun jai mat wa ai rai nna, ngam ai machyi masha yawng gaw dai ni na aten hta yawng mai sai hkam ja mat wa sai re, ngu nna ndai Kutkai buga hta e mung ndai COVID kap ra ana grai yawm mat wa sai. Kutkai buga daw jau ramma ni gaw, mare kata kaw sha gawn lajang ai hku n re sha, ra wa ai hta hkan nna, ni nawn ai mare kahtawng ni hkan mung, sa du kawan katsan, tsi gawn lajang ai lam ni mung galaw nga ai re. Daw jau ramma hpung kaw marai 26 tup shang lawm ai re hte, hpung lahkawng garan nna, kahti galai bungli shang ai lam ni galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Kutkai buga kata COVID-19 ana zinli kap ra shadang gaw, grai yawm wa sai rai tim, COVID-19 ana makawp si htu ai lam hta grai naw ning ra nga ai re. Kutkai ginra grup yin na, mare kahtawng hkan ana kap ra shadang grai naw laja ai masa re lam, Jut Nlung shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.